Mis on Entrum ja kuidas seda süüakse? Entrum on Eesti Energia koolinoorte ettevõtlike ideede konkurssi arenguprogramm. Entrumi võitjad on teinud ökonätse, arvutiõpikuid, noorte tööbörsi ja veel sadat kasulikku asja. Õppinud asju, mida koolis teada ei saa ja olnud rõõmsad, sest kõiki osalejad aitavad omale profid ja ettevõtjad Vladimir Funtikov, Tanel Padar, Mart Noorma, Ülane Vilumets ja teised. Mida peab tegema, et Entrumist osa võtta ja võita? Kõigepealt pane vaim valmis. Septembri lõpus ja oktoobri alguses käivad eelmiste aastate osalejad mööda Virumaa koole. Nad aitavad mõtteid selgemaks mõelda ja uusi ideid leida. Lisaks on avatud Entrumi ideedepank ja ettevõtlike noorte andmebaas, kust võib ideid laenata ja endale mõttekaaslasi leida. Avapauk toimub 28. oktoobril, kui toimub Entrumi avashow. See on tasuta ja sinna pääsevad 400 kiiremat. Kõik teised saavad vaadata otseülekannat netist või noortekeskustes ja koolides. Samal ajal algab ka ideede ja meeskondade registreerimine, mis kestab 4. novembrini. Pane ennast kirja! Entrum valib kõikide ideede hulgast välja 90 parimat, kellega algab tõsine töö ja ka tõsine võistlus. Kõigepealt läbivad kõik ideed inkubatsiooni. See on meeskonna koolitamise ja ideede küpsetamise aeg. Selle käigus õpid oma tiimi, raha ja aega planeerima. Suhtled inimestega, lihvid esinemisoskust, saad abi ettevõtluslaboritest, kurudelt ja oma mentorilt. Pärast põhjaliku inkubatsiooni valib Entrum järgmise aasta aprillis välja 30 kõigemat. Nendel tuleb ennast tõestada juba kogu Eesti rahvale ja suurele žüriile. Ning mai alguses saame me kõik teada, kes on selle aasta Entrumi võitja ja kes saab endale 3000 euro suuruse Eesti Energia stipendiumi. Võib-olla on see mingi uskumatu IT-leiutis, mõne noore inseneri äge masin, energia ja põlevkiviga seotud nutikus või lihtsalt midagi, mis teeb meie elu paremaks. Seda ütled juba sina. Iga teekond algab esimesest sammust. Alusta minnes www.entrum.ee ja loe konkursist lähemalt. Entrumil näeme